Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 2, a neu 1 pan 12 ciang. Ni tomno khit ciangin Kapernaum khua ah Jesu pai kik a, inn ah om hi cih thu mite in a za uh hi. Kongvang pualam nangawn ah om nading om lo zah dongin mi tampi hong kikhawm uh a, Jesu in amaute kiangah thu a hilh hi. Tua laitakin mi li in khut le khe zaw mi khat hong zawng uh a, ama kiangah a paipih uh hi. Mihonpite om ahih manin tua mite in Jesu kiangah a paipih zo kei uh hi. Tua ahih manin Jesu omna tungsan innkhum a honkhiat khit uh ciangin a lupna tawh cinapa a khaisuk uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin a khut le a khe zawpa kiangah, "Ka ta aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua lai-a a tu Lai Siangtho siamte pawlkhat in, "Bang hangin hih pa tua bangin pau ahi hiam? Pasian tungah a paukhial hi. Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam?" ci-in a ngaihsun uh hi. Amaute lungsim sungah a ngaihsutna uh Jesu in a kha in theipah ahih manin amaute kiangah, "Note in bang hangin na lungsim sung uhah hih thute ngaihsun na hi uh hiam? Khut le khe zawpa kiangah bang pen ci leng a baihzaw hiam? Na mawhna kimaisak zo hi ci leng baihzaw ahi hiam? Tua ahih kei leh, 'Tho inla na lupna pua in pai in,' ci leng a baihzaw hiam? Ahi hangin Mihing Tapa in hih leitungah mawhmaisak theih nading thu nei hi cih na theih nadingun amah in khut le khe zawpa kiangah, 'Tho in, na lupna pua inla na inn ah ciah in,' kong ci hi," a ci hi. Amah thoto in thakhatin a lupna la-in amaute khempeuh muhin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdang sa uh a, "Hih tawh kibang i mu ngei nai kei hi," ci-in Pasian a phat uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Marku a lian 2, a neu 1 pan 12 ciang lungngai khawm ding nong zawn nuam ing. Marku a lian 2, a neu 1 pan 12na sungah bang Pasian kammalte za i hi hiam cih leh, Topa Jesu in a dam lo pumzaw mipa khat i mawhna a maisakna, a mawhna a maisak khit ciangin ah tua mipa in damna a ngahna thu sim hi hang. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho i sim ciangin ah bang mukhia i hi hiam cih leh, hih mawh kimaisakna, mawh maisakna in ah kha, lungsim damna bek hi lo in ah taksa pumpi damna nangawn a piakna simkhia kha hi hang. Tua ciangin ah mawh kimaisakna pen nak thupi in mahmah hi. Topa Jesu in ah hih mipa i mawh a maisak khit ciangin ah a mawhna mai bek hi lo in ah a pumpi nangawn in damna ngah hi hi. Tua ciangin ah ei zong pen mawh kimaisakna i thupi ngaihsut mahmah ding, i deih lunggulh mahmah ding in ah Topa Jesu in hong vaikhak nuam hi ci-in ah ngaihsun kha ing. Tua ciang ei zong pen mawh i maisak det ding, hih mawh maisakna in ah lungsim kha damna bek hi lo in ah taksa damna zong pia hi ciangin ah ei le ei, i kim i pam a, innseppih, i kithuahpihte tawh i mawhna i kimaisaksak ding pen thupi mahmah hi ci-in ah pulak khe nuam ing. Topa khat in ah bang na ci hiam cih leh, i lup kawmkawm in zong mi mawhsakna thu i ngaihsutsut sangin ah mawh maisaksak le leng thupha bawlbawl hi hang, i lupna tung pan ah thupha kibawlbawl hi ci-in ah ciamnuih le citan gen ngei hi. Tua ciang a man ka sak gige thu in ah tua bangin ah mi mawh nading, mi mawhsakna ngaihsutsut sangin ah a mawhnate maisaksak le lehang i tutmun pan ah thupha bawl